أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Musidɓe tedduɓe, en arti e ngal ɗo ɗen geɓal ɗimmal. Haray hiɗen jokkitaade fayin tun e kañum ɗee ɗo ɗen toɓɓe hittuɗe. Haray Cheikh Ibrahima, haray naam, meɗen heɗiti on kadi. Wano maakirɗen ɗoo nii jooni, wi'ɗen wonndema ko wi'etee dewgal ko, haray ko huunde tawoonde hino himmi haa feƴƴiti. Jooni non ko hombo tawata nde ɗoo hino ɓuri himmande? Sonnaaɓe ɓen. Haray baabiraaɓe ɓen ko bee ɓe wattana ila ko hombo ɓe ƴettata ɓe jonna geɗaljo maɓɓe on. Maa ko hombo ɓe ƴettata ɓe jonna banndiraaɓe maɓɓe ɓen. Ɗun ɗoo ko ko tawata hino hitti, hino himmi, ko waɗi o sonnaajo ɗoo, o ɗoo ko dahaaɗo e juuɗe o gorko ɗoo ɗen. Jooni non ɓurnaaɗo on alayhi salaatu wa alihi wa sallam, ɓe maaki e konguɗi maɓɓe selluɗi, ɓe maaki wonndema dey, haray, "إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد عريض." Ɓe maaki, si tawii neɗɗo arii ka mooɗon mo tawata hiɗon yarlii gikku muuɗum on, hiɗon yarlii diina makko kan, haray jombinee mo, resinee oo ɗoo. Si on waɗaali ɗun ɗon, haray faamee ko bononda moolanaaɗo wonta e hoore leydi ndin. Naam. On tinii. Naam. Ko waɗi non, ko honɗun si tawii gorko on o okkiraaka sabu baasal makko ngal? O okkiraaka sabu anngal jaahu ko o jogitii kon. Goɗɗo okkete jooni sabu jawdi mun ndin, goɗɗo okkete jooni sabu jaahu mun on. Jooni diina kan e gikkuuji tedduɗi diina kan, haray ɗun o naɓira yeeso, kaa ko jawdi ndin e jaahu on wontiri yeeso? Haray ko jawdi ndin e jaahu on ardinaa e dow honɗun? Diina e gikku. On tini? Naam. Jooni haray ɗoo hannde kadi jamaa on ko jawdi ndin e jaahu on ɓe ɗaɓɓata, kaa ko diina e gikku moƴƴo ɓe ardinta ɗaɓɓugol? On anndi wonay bononda moolanaaɗo e hoore leydi ndin ka tawata piiji ɗin ɗi yeddondiray. Naam. On tini? Naam. E ko ɗun waɗi ɗoo mawɓe ɓen koy ɓe munno moƴƴa, oo ɗoo o ardii e euro, oo ɗoo o ardii e dola. Kono non oo ko yaroowo beere ni. Oo o alaa gikku moƴƴo. Oo o anndiraaka diina, juulataa, janngataa. Oo ko yaroowo, ko o anndiraaka diina ka haqiiqa. Oo wata on ƴettu geɗaljo mon on jonnon mo ka tanƴa ɗii erooji, ka tanƴa oo jaahu wonɗo ɗoo. Ƴettee okkon oya miskiino too mo tawata honɗun? Hino mari diina kan. No satti non goy. Naam. Ii, no satti moƴƴa, surtout si tawii en ndaarii hannde ka tawata hiɗen fewndii ɗoo. Kono non, ko wi'etee malal kon lislaamu on, lislaamu on ko malal, ko njuɓɓudi fii malal neɗɗo on ka aduna ɗoo e malal neɗɗo on ka laahara. Kono ngal malal ɗon, ngal heɓike woo si tawii on tigi o tonngitorii tonngande lislaamu nden. Si tawii on tigi ɗowdinorii ɗowdi lislaam ɗon, si tawii on tigi taaɓorii taaɓanɗe lislaam ɗen, ko ɗon ngal malal heɓotoo. Naam. On tini. Si tawii non on tigi o yondinorii tun inneede julɗo, o yondinorii tun heɓugol innde julɗo, on anndi haray ɗun ɗon tun waawataa yonde ka haqiiqa. Naam. Ɗun ɗon tun lellay, naam, malal heɓotaako ɗon. Ko bee on tigi tonginora tonganɗe lislaam ɗen, ko bee on tigi ɗowdinora ɗowdi lislaam ɗin, si o wi'a o heɓay malal ko lislaam on woni e wolde fii muuɗun kon. Si wanaa ɗun on tigi waɗay, o sikkay ka diina ko ɗuma, ko masiibo. O sikkay ka diina ko fello, o sikkay ka diina ko huunde teddunde. Arale na diina kan na non. Diina kan ko arno ko fii yo hoyan jamaa on. Diina kan ko arduno ko fii yo newano jamaa on. Diina kan ko arduno ko fii yo ngurndan ɗan wonu ngurndan weluɗan, labaaɗan, fotuɗan ka aduna ɗoo. On tigi hawroya e Joomi makko tawa ko jalɗo, moosuɗo, ɗuma, weltiiɗo. Naam. On tini. Naam. Ko ɗun waɗi si Qur'aana o wi'i ko, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار." Jooni non ɗoo ko ɓurnaaɗo on alayhi salaatu wa sallam woni en e ɗowtude, maa ɗun ko ɓurnaaɗo on woni en e wernidude, wondi e meɗen ka suudu, hiɗen wernude koɗo wonɗo e arde ƴamugol bandiraawo meɗen maa geɗaljo meɗen on. Ɓurnaaɗo maaki haray dey, hey, ndaaru mo diina on e ndaaru mo gikkuuji tedduɗi, gikkuuji lislaam ɗin. Ardin oo ɗoo e dow oo marɗo jaahu, e dow oo marɗo kaalisi ɗaaɗe. Naam. On tini. Haray on tigi ko yo anndu o gorko ɗoo no o wa'i woo ko non. Sonnaajo on kañum kadi ko no o wa'i woo kan kadi ko non. Ko ɗum waɗi si tawi ko sonnaajo on Qur'aana, Islaam on wi'aali yo jombire ŋari kin. On nani? Ko ɗum ɓurnaaɗo maaki, "إياكم وخضراء الدمن." قيل: "يا نبي الله، وما خضراء الدمن؟" قال: "المرأة الحسناء في المنبت السوء." Ɓe maaki, "Mi haɗii on o wi'eteeɗo خضراء الدمن ɗo. Mi haɗii on resugol o." Sahaabaaɓe ɓen tawi anndaa hay ko woni خضراء الدمن. Ɓe maaki, "Ko hombo woni o yo ɓurnaaɗo?" Ɓe maaki, "Ko on sonnaajo labaaɗo iwɗo e daƴƴere bonde, naam, e suudu bondu." Gorko on kañum kadi ko wano non. Gorko on kañum kadi ko wano non. On tini. Yo non ɗum seedeeji pus hino heewi ka sifa ɗi piiji ɗo ɗi waɗata. Cerle ko ɗo arata. Haasondire ko ɗo arata. Problemji, albala'uuji moolanaaɗi ko ɗo arata. Anngal aynitugol ɗi sartiiji ko Lislaam on ɗumanni, ko sartini ɗo. Ɗi ayngal wattangol ila e ɗi sifaaji ɗi Lislaam on addi ɗo, sifitii ɗo ɗe. On tini. Ko waɗi non, si tawi hara ɗo jooni ko resindiraa ko fii kun ŋariwun ɗo, no ŋariwun kun yaari oya? Yahay. Oya yahay. Si tawi kadi ko fii ndi jawdi ɗo woni ko resiraa, haray ndin ɗon kadi ka ndi yehi woo goɗɗo wonataa ka nder suudu ton. Sabu non ko fii ndi jawdi ɗo wonnoo ko addi mo. Jooni hannde si tawi en yeƴƴitike e nokkeeli heewuɗi, wano leeɗe ka tawata portooɓe hino woodi, en taway ko non woniri. Ko ɓuri heewude kon cerle ɗen ko ton ɗe heɓotoo. Ko sabu non haray tigi tigi on ko yuɓɓindiri ɓe, yuumindiri ɓe, ko sabu kun nafawun ɗo. Jooni non ɗum hino eggude hannde haray leeɗe meɗen enen julɓe ɓen, egga ara hara enen kadi fayda ko heewi kon ko ɗum gikkuuji ɓen ton woni ko gikkinorte. Naam. On tini. Haray ɗum ɗo ko be o nde huunde ɗo nde wattane ila, ko ɗum waɗi si tawi e hiɗen tentina e fii muɗum. Haray ko wi'etee diina ko, ko wi'etee moƴƴere ko, si tawii ɗum ardinaaka yeeso e jama, hakkunde jamaaji meɗen ɗi, haray ko bone on ardintee yeeso. Haray ko jawdi ndin e ŋari kin e jaahu on, ko ɗum ɗo hittintee fii muɗum. Naam. On tini. Haray non ɗo, Lislaam on no tawnoo jonniri non gorko on geɓal suɓagol, ko wano non jonniri sonnaajo on geɓal suɓagol. Jooni non ɗo, ɓaa tun en wi'i ko joomiraawo diina, joomiraawo gikkuuji tedduɗi. Ɗo ko bee tun o ara ƴama ka men, si okken mo. Yani ko say o ari o salmini woo, no woodi e maɓɓe ɓe arataa salmina, hara hino huli. Hara no huli baasal mum kun jogitii kun, e si ari salminii ɗo wernete ka wernataake. Naam. Ko ɗum waɗi si tawii Lislaam on no wi'i wondema ɓee ɗo, ɓee gikkinorɓe ɗii gikkuuji tedduɗi ɗo, ɓee jogitiiɓe diina ɗo, si tawii kamɓe ɓe araali, yo mawɓe ɓen weeɓitu sonna rewɓe, fayɓe mum ɓen e ɓee. Haray miɗo mari jiwo. Wonde wowla konnguɗi ɗi tawata oo ɗoo si tawi mo marno kulol, jonnay mo beelol lanndagol fii oo sonnaajo. Naam. On tini, haray ɗum ɗon koko waɗi ɓurnaaɗo warriino non. Ɓurnaaɗo geɗal maɓɓe, Fatimatu Zahra, Sayyidatu Nisa'il Alamin. Ɓe weeɓituno mo e yeeso mo tawnoo fewndo on tuma ɓurɗo ɗum alaa e hakkunde sahaabaaɓe ɓen. Ɗum ko Imam Ali alayhi salam. Naam. On tini. Wano anndirɗon non, Imam Ali alayhi salam tawno na wonde joga on hino tiiɗi. Ɓaa hay tawi ɓe weeɓitanaama neene Fatimatu Zahra alayhi salam, tawno a heɓugol teŋe on koko satti. Ɓaa ɗum ɗo taariika on hino eggani en. Naam. Jooni ɓaa hay tawi ɓe ari kadi ka suudu ko honto ɓe waalayno, ɗum ɗo kadi taariika on hino eggani en. Kono ko honɗum ɓurnaaɗo on, e hari woɓɓe goo hino ton hino marnoo jawdi e wondiɓɓe maɓɓe ɓen. Kono tawno ko oo ɗoo Ali ibn Abi Talibin jogitinoo kon, goɗɗo goo joganooki ɗum hakkundeeji maɓɓe. Jooni non, ɓurnaaɗo on, alayhi salatu wa alihi wa sallam, ko ko diina kan, ko kamɓe tawo e ɗumannotoo taw diina kan e maɓɓe, e ɓeynguureeji maɓɓe ɗin, si ɓe weeɓitana jamaa kon, jamaa on. Ko ɗum waɗi si ɓaa sonnaajo maɓɓe goo lanndaama fii maɓɓe, ɓe maaki, "Kunna ra'aynahu Qur'anan yamshi." Menen dey hari meɗen yi'a o ko Alqur'aana woni e taaɓaade seeno. Naam. Si Qur'aana wi'i en, "Wa innaka la ala khuluqin azimin," ɗum haray wanaa konngol fanɗungol non. Alla wi'i hino mawni, haray ɗum ko haa honto mawni. On tini haray ɗum ɗo ko Alla on tun anndi haa honto mawni. Jooni ɗum ɗo e kii mawnduki ɗo, ɓurnaaɗo. Kono tawno ko o baaso ɗo. Kono wanaa ngal baasal ɓe ndaarunoo. Hiɓe anndi ngal ɗo, o ko heɓotoo ka aduna ɗo ko piindi. Hino ɓuri, woodi ko tawata hino ɓuri ndi piindi ɗo hittude. Ɗum ko liimaanu, ɗum ko diina. Tawi ko ɗum ɗo woni e gite maɓɓe, ko ɗum ɗo ɓuri hittude e maɓɓe. Tawi ko ɗum ɗo wonta sabu ɓe okkude Ali ibn Abi Talib, ɓe ɓurna oo ɗo e dow hedditiiɓe ɓe fof maɓɓe. Haray ɗum ɗo yonanii en ko wi'etee kon ibra, tasakuye. Ɗum ɗo yonanii en tasakuye. Yonanii en taaɓannde. Qur'aana wi'i, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ko hawa ɗo. E ɗum ɗo ko taaɓanɗe ɗen ɗe fof majje. Taaɓanɗe ɗen no ɗe woniri non ɗe fof. Na wonde dey haray ko yamirgol ɗum ɗa huutora ɗum ɗa. "Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum an. In uridu illa al islaha mastata'at." Ko ɗum ɗo wonnoo taaɓanɗe maɓɓe ɗen. Ɗo ko baabaaɓe ɓen, yo ɓe weeɓito sonnaaɓe maɓɓe ɓen e ɓee ɓe ɓe tawata hino mari diina, hino mari gikkuuji tedduɗi ɗo. Kamɓe tun, o wayi hay sonnaajo on kañum tigi e hoore muuɗum no waawi weeɓitaade. Waɗiino fewndo ɓurnaaɗo on, alayhi salaatu wa sallam. Sonnaajo ariino, weeɓiti hoore muuɗum e ɓurnaaɗo on. Haray de kanko emo faalaa moodi. On tini goɗɗo wi'i ɗon, et puis o alaa hersa, ɓurnaaɗo on maaki ko an, on no ɓurma hersa. A yi'aali kanko ko annabaajo, o faalaa yo resu mo. On tini hollugol ɓural ngal ɗon, na wonde de hara ko wi'ugol ko lanɗo marɗo ɗum ɗa e ɗum ɗa. Ɓe wi'i, a yi'aali ko annabaajo, o faalaa yo jombu mo. Rasulallah. Jooni ɗo kamɓe kadi sonnaaɓe ɓen ko yo taw hara ɗum ɗo hiɓe newini wano sifa ɓee ɗo e maɓɓe. Ɓe holla wondema wanaa ɗum to ɓurani ɓe. Jooni non ɗum ɗon hino hiltitoo e needi ndi tawata hiɓe ne'aa ndin ka nder suudu. On tini. Ɗum ɗo ko tawata ko huunde hittunde ni. Ko huunde hittunde ni ka nder suudu. Jooni non ko humbondiri ɗo jooni wano maakirɗon ɗo ni. Si tawi sonnaajo on faalaama oɗa, gorko e ɗuma, mawɓe makko ɓen hi'i oɗa, ko honno ɗum gerdetee? Ɗum no yewta ka defte fiqaha, ko huunde nde tawata hara ko karamokooɓe woni ko lurri hakkundeeji maɓɓe. Ɗum ɗo, ko ɓuri heewude kon fay tigi tigi ko e konnguɗi ɓen ton hiltitetee, wano ɗo jooni o karamokoojo ɗo mi uttiri ɓaawo muuɗum ko honno o hiiri ndu muraadu ɗo ɗe. Kono non no wona woniri wo kadi sonnaajo on ko o diisineteeɗo. O ƴettataake tun o haɓɓe, o naɓe wi'e ko ɗo wonata, si wanaa ɗum neene ma yaltay ka galle. Haray yo ɗum annde wanaa lislaamu non. Aray kanko kadi himo mari konngol. Ko waɗi non, o gorko wonɗo mo e resude ɗo, ko kanko e o saati wondude. Ko kanko e o saati immodude e jooɗudude e ƴawridude, ɓe fow tawa ko kamɓe. Wanaa mawɓe makko ɓe woni e yaade ton. Jooni non ma daama ko kanko woni e yaade, haray kanko kadi himo mari haqqe e makko, ko o neɗɗo. Kanko kadi himo duwaa suɓaade. Ɗum ɗon non hino joli e hadiisaaji ɗin, haray kanko kadi himo suɓine. Haray ariino hay woɓɓe goo doolanooɓe resina worɓe, ɓe tawi waalanaaki ɓe, ɓe ari ɓe wulliti ka ɓurnaaɗo on, alayhi salaatu wa sallam, ɓurnaaɗo maaki, haray hiɗa mari suɓagol. Haray si ɗa faalaa, wonaa ka ben maa okku maa ɗon, si tawi a faalaaka, haray hiɗa mari dow suɓagol tigi tigi. On tuma sonnaajo woɓɓe e maɓɓe wi'i wondema haray min waalanike lan jooni, kono ko won tun haray baabaaɓe yo anndu menen kadi meɗen mari konngol, meɗen duwaa, haray menen kadi ko bee men wowla nder ton, ko menen woni e yaade. On tini. Haray mawɓe meɗen ɓen, nde toɓɓere ɗo, hiɓe duwaa wattande ila e mayre foti. Sabu ɗum ɗo hino addoya lurral. Ɗum ɗo hino addoya yeddondiral. Ayi, enen ko faalɗen ko suudu malaandu. Jooni non ɓaa taway haray ko malaandu, ko bee ɗowdinore lislaam on fii en hewtu e malal ngal lislaam on joopani en ngal. On tini. Haray ko non woni, docteur, si en hewtii ɗo ɗen haray e wayno musiɓɓe meɗen ɓen. Haray ɓeɗen jarni on fota ko wonaa seeɗa. Musiɓɓe tedduɓe, en hewtii ka lannode annde o programme meɗen ɗo ɗen. Haray ko wonanno on ka yewtaynooɓe on ɗo ɓen ko docteur Ibrahim Ba E wonno ɓen ka micro ɗo ɗen ko Amadou Sadio Keita, haray ɗen ñalɗe aroyeeje. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.